bana batatu katika jitomo mpata kajitomo yetu bidima kabi kulonda tanela kumikumbia bamuka mubanga zolu butu wambula bisosa kana mulolo buchomba mugeta kwa bagado abo mwabile mababa bana baselesele wa manya we ya kuzokulangwe nyonya bamputo mamudidi sama bayani baye kwamba kwa wakati muntu chibule muntu bayini maboko muntu bayini bibelu nyonyi musomba mujibanda jila jaji kema muntu waka mwana mwambi wanzambi kumwela beto muntu wakita betu mujibanda ngayeba wenza chini muntu wanzambi indi chibule mema chitune maboko mema chitune bibelu nyonyi mwambi wanzambi kumwela lukonkulo munda mwene wana kubesha maboko nibibe wenda nombeshi nyi muntu wanzambi muntu wakabuwa wakakula wamba nizinga jitasa kidila wewe baka masa maboko nibibe luwakenda baka sela wakalela bena mataka jipaka jitukudi bawe baka jiba yikwenda kumayi kutanda buno mukaji wa mwambi wanzambi mukaji wa mwambi wakafuwa wakenda bako Meno tachi bayeni wende mujimu wa kupinga jaka sakitila kwani baka jikufika monda bikunda byakabanga nendo labe baka jibaka fika mepandelo baka jibaka bila jinanga jabu dibangi siliji tukujale Luanda yo kwenda mwakuya kwa kupinga jaka sakitila mwamani ana batatu kuwa gatavena jani muntu kujoga boku nga jata kijila momali luke mubando baka jipenda baka mugati dagane ya mwana mwana dagane we ni baja kabanda muno nyonyi muntu kwambule ibilo uyama lumo banda muntu akaya majipanda muntu abake majipanda nento wala tamuntu sukuteka mwishi mwabise baba lamalungi jina kabaluku mwana kabaluku bamaluwe tukwabe nakanuma iluke yama bana danye lwabe nakanuma ibondo mwe myama bana tuke ngwaba mputo muntu mumano kubanda kulu kwa jibondo wema lelele mwami azandu wakafika nemulubazi mwami wakela bigonda moyo bayeno muyive nyimbe najanye bakazibaka kuwa bakakula bamba wetumba yetu muyikwe mama bani lelele kana banyi muyila fenyendo ndibulubulena mwambi azambi akabanga nilendo lwanyi sangana muntu mubanda kulu kwajibondo wema mwene betwabu inji mundu ile maboko nibibelu wonpeshi mwalu kwena mundu kufinga jata sakidila lelo muntu kulu wakavuwa wakasaka bobo ebubula wanembo abalonda nembo abena kwete mwambi etu ndekelandwela fasi mwambi azambi mwami wanzambi ndekelandwela fasi mwena jani mwambi azambi kutula ishibelu muntu wakashala nisikobo tatuluke ngumvando lelele wana wako kasenda nekapenga tom wabachimbo kunenda lekele tusi kati muntu mwana kubanda kulu kwajibondo wema mwami azambi wakatula chakashala muntu kushala nimaboko kantembelele muntu wakavuwa wakasa muyenga
Mwami wansa ngende landela basi mwana jani. Mwami asambi kutula ijiboko. Muntu kushala ndiko. Zambi waya ko. Lelele. Kitu bashinenga mwami wakatula jaka shala muntu mwensi bobo. Kaji mugenzi pake ndo. Wakafika nipambe lo mugenzi kupata kwa kaji mananga hindi. Bakaji kulonda kwa kaya jina kajabu. Basanga na muntu mwensi wajibondu. Muntu chibulebule. Muntu kayine maboko. Muntu kayine bibelo. Bakaji kufuwa baka kula bamba. Kunaye mulu makutu akabazi lawo. Bikonda byaka kosambilu byaya. Chuku mukutu wa. Bakaji mbapanda belume. Kulelela. Kadi kwa kaya mukaji wa mwambi wa sambi. Wakama namba yenda mutu ane mamboko ni bibelu bya moto. Lelele. Wakama ele ni lukongu do monda mwanyi. Cheli wanyu kuji musifu muntanyi. Na ibakaji baka kwa sambi lubaya. Lelele. Danyele muyaya meyigi muyaya nkamba yanja musindu mukisumu jangu. Lelele. Lelele. Ngambe ngabula tiye mitansha kubenga. Nuni waba mputu mukuba. Lelele. Lomba inzambe bulaba butwaka soma mwabalo mabi. Bulaba mbwabile matukensa kanai. Lomba inzambe bulaba butwaka soma mwabalo. Bulaba kabwena matama moja tabantu. Lomba inzambe bulaba butwaka soma mwabalo. Oye oye. Luka mwana na kaji mu buchiba ngoti bachengwa. Baji bakubikila joka kasuyika lubo. Legela mutu mena buji tababonga sama. Bandaye. Tatu wa muji kujabuka lera. Kasa wanya kana buji mutu. Kono mutu yosu buji ni wajibuka lera. Luka ngwa basanje badengela. Bana bana mnyotri yako maboko. Unaye kusudaka kwa simowa. Batuma luka ngwaze ngwa ya kwazi. Wana chowa mbakwela mbwa. Kasubaka achifa nganda. Mwabandala mubajate nsanja abatendenda nibaja kubanda kange kona mwimbi adulamo Mwamubandala mubajate nsanja abatendenda Nakwimba bigole nganje kushila kabwena Wamwela numulenga nganje kutaka chalo bo Baba wayanye kajile yare wanye nuje Wala wabala jine bajanje Chele nje kwebe kuna malugemwe Bajanje Bita murukum bita Wabu jabane bana manya Bienza jibyabwe Ugaya mwajande Tabulampu mawe Ika sadi yako kumaji kumendi bidi Shibuki biyani bidi kwa bakwanyishi Binu Tutoi Wabu ajile kuni jabu kawaye Ugaya mwajande Tuku laiba baba kwa Wanu wadamba nuni ujumwa bakaye Bita murukum bita Ulamabana bidure Wadawe Wala wanye Mchimbata mayango yampiwa